الصلاة، الصلاة، رحمكم الله، إلى الصلاة الجامعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على خير الأنام وخاتم الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Илда хадуб, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу, хирал диналъул вацал. Дун вуго Шамилский районалъул «Аслан» газеталъул представитель, жакъа бицин бокьун буго тӀасан. Ва гьеб хъваялдалъун нилъее щиб щолеб, цинги щиб гьеб хъваялдалъун нилъее бугеб цель, мурад, нилъее щиб бугеб бицин къваригӀун буго. Аллагьу ТагӀалас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون». Дуца цӀехе, я МухӀаммад, жодода ращалъулищила, жинда жо лъалесдаги, лъалесда жо лъаларев чи ращалъулищила? Жиндилъ гӀелму бугесда гӀелму гьечӀев чи ращалъулищилан цӀехейила гьезда, я МухӀаммадин абулеб буго. Нилъеда лъалаха, гӀелму жиндилъ бугесда гӀелму гьечӀев чи киданиги ращалъичӀо, ращалъизеги гьечӀо. ГӀелму тӀалаб гьабе, гьеб буго кӀудияб жавгьар жакъасеб дуниялалъул рокъоб. Нилъеца гьаб дуниялалъул рокъоб балеб бугеб заманаялъ нилъее Аллагьас нилъее рикӀкӀун кьурал къоязухъ нилъеца бахъулеб кафарат гӀалаж буго гьеб гӀелму. Гьеб гӀелму цӀализе хӀаракат бахъизе ккола щивав чияс. Нилъеда лъалагури, гъол саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагасул хӀадисал: «اطلب العلم من المهد إلى اللحد». Киниялдаса вахъарав лахӀдуялъув щвезегӀан гӀелму тӀалаб гьабейила нужеца. Киниялдаса бахъараб гӀелму лахӀдуялъув щвезегӀан. Щиб гӀелму тӀалабизе ккола нилъеца гьаб заманалда? Гьаб заманалда нилъеда тӀадаб букӀуна гӀелмул хӀалин абула, чара гьечӀогун гьабсагӀат къваригӀараб хӀажатаб гӀелму. Щиб жо гьеб? КакӀалалда хурхараб, цинги рацӀцӀалъиялда хурхараб, кинабго гьеб, гьелда сверухъ бугебщинаб жо къваригӀуна лъазабизе. Гьанже «Ассалам» газетаялъул цель щибха? «Ассалам» газетаялъул цель буго нилъехъе гӀелму щвезе гьаби. Дов ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанхуясухъе халифа Гьарун Рашидица витӀулев вуго цо чи, жиндир лъималазда гӀелму малъизе вачӀайинги абун. Гьанже ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀанхуяс щиб жаваб кьур дусе? ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀанхуяс абуна: «العلم يؤتى ولا يأتي». ГӀелму бугила жиндихъе бачӀун жо, жиб бачӀун жо гурила гӀелму бугин абун нахъ чӀвана дов Гьарун Рашидица витӀун вачӀарав чи. Жиндихъе рачӀин абила гӀелму цӀализе. Гьанже гьединан хадур лъугьун, къо бихьун, захӀмат бихьун гурун щвараб жо букӀуналъул гӀелму, гьаб заманалда абунани, кӀудияб рахӀматалдасан цояб буго, «Ассалам» газета нилъехъе рокъобе бачӀунеб гӀелму буго гьеб жо. Кинан абунани, доб «Ассалам» газетаялда нахъа букӀуна цо суал-жавабин абун хъвараб цо гьумер. Доб букӀуна, диналъул вацал, нилъ гӀадал жагьилзабаз чӀахӀиял гӀалимзабазе кьурал суалал рукӀуна дол, цинги дол гӀалимзабаз гьадинаб тӀохьода, гьадинаб гьумералда гьадинаб хъвалеб бугоинги абун, камилги абун, мухӀканги абун нилъеда бичӀчӀулеб къайдалъ бачӀун букӀуна нилъехъе гъоб жаваб. Гьагъаб жо лъазе гьабулеб бугонани, мутагӀалимасул даража щола нилъее. МутагӀалимасе хӀасуллъулебщинаб жо щола нилъее. Щиб жоха кколеб мутагӀалимлъи? Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго асхӀабзабазда, сверухъ рукӀарал асхӀабзабазда: «Нужее бокьун бугищила Аллагьас жал жужахӀалдасан тархъанлъараб агьлуялъухъ балагьизейила?» Гъоз абулеб буго: «Я Расулаллагь, гьеб бокьун бугила жодайин», – абун. Цинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагас абулеб буго: «Нуж балагьейила мутагӀалимзабазухъ. Валлагьи, гьел ругила хӀакълъунго Аллагьас жужахӀалдасан жал тархъараб агьлу бугила. МутагӀалимзабазухъ нуж балагьейила». Гьанже гьеб мутагӀалимасул даража кинан нилъее щолеб? Гьеб мадраса бахъги рукӀун, цинги чӀахӀи-чӀахӀиял тӀахьал раччизеги раччун, цӀализеги цӀалун, гьединан цӀалин абулеб гьечӀолъи нилъеда. Нилъеда абулеб буго, цохӀо анкьида жаниб цо хӀажатаб гӀелмуялъул, гьабсагӀат чара гьечӀеб жоялъул цо мухъгӀаги лъазабе. Мисалалъе, жакъа гьаб рузман къо, вагӀза абун хадуб, рузман бан хадуб рокъоре щвана гурищ, цӀалана цо мухъ. Сундул, мисалалъ босун, ана имамасухъе, имамасда абуна лъе дие цо махражалъул цо кинаб бугонаниги дарс. Яги какичуриялда хурхараб цо мух цӀалана, лъазе гьабун гьагъаб жо, какичуриялда хурхараб цо гьитӀинаб жо. Нахъисеб рузман къо щвезегӀан гьагъав чи вукӀунила мутагӀалимасул нухда жиндида чара гьечӀеб гӀелму тӀалаб гьабулугегӀан заманаялъ. Гьанже гьагъаб хӀалалда гъов хвананила, хабалъ Аллагьас малаик чӀезавула гъосда къиямасеб къоялда тӀаде вахъинегӀан гӀелму малъизе букӀине. Къиямасеб къоялда гӀалимзабазул къокъадулъ цадахъ вахъин вукӀине гъов. ХӀисаб гьабеха, кинан тӀадегӀан жо букӀали. Абу Дарда, радияллагьу гӀангьу, кӀудияв асхӀабас абулеб буго гьадинал рагӀаби: «Аннасу ражулани», инсанлъун вукӀунила кӀиго чи. Ай, Аллагьас жив ракьалде щиб жо гьабизе витӀун ватананиги, Аллагьас тӀадкъараб жо тӀубазе гьабулев чилъун вукӀунила кӀиго чи. Щал гьел? «ГӀалимун ва мутагӀалимун». Гьев вугила гӀалимчиги мутагӀалимги. «Ва ла хайрун фима сива залик», гьел кӀиго чи тун батӀияв чиясе щибниги лъикӀлъи гьечӀила я дуниялалъул рокъоб, я ахираталда. Жагьилавлъун вукӀинеги вукӀун, жагьлуялда тӀадги рекъон, цинги щиб гьабилеб, цинги дир гӀужги ун буго, дир гӀолохъанлъиги ана, херлъудеги вахун вуго, цӀалараб жоги дида бажарулароила абураб жо нилъеца нилъеего абулеб бугонани, гьеб жо ккола нилъецаго нилъго жагьлуялда тӀад рекъезе гьари ккола гьеб жо. Жагьлу буго инсан чӀвалеб загьру буго гьеб жо. Жагьлу буго инсан чӀвалеб загьру. Нилъедаго лъачӀого, нилъеца 70 соналъ какал ралел рукӀуна нилъ, 70 сонде жаниб АлхӀам камилго цӀаличӀого. Гьединан бараб как кинан щвезе рес бугеб, диналъул вацал? Дица цо гьесул хал гьабураб мехалъ, кӀудияв чи гъов, 60-ялъе эхед арав чи. АлхӀам цӀалин абураб заманалда гъос абуна жинда лъалила цӀализе. ТӀад чӀун щивав мукӀуравун цӀализавураб махадалъ, гьев чияс цӀалулеб батана АлхӀам, гъолъул магӀна гьабураб заманалда тӀубанго чи къосунеб гӀадаб магӀна бугебха. МоцӀгӀан заман бана гьев чиясда АлхӀам цӀализе малъулаго. Гьединаб жо букӀун, диналъул вацал, нилъедаго лъачӀого нилъ гӀибадат гьарулел ругин абун, нилъедаго лъачӀого гӀибадаталъул сипат гьабун гурони, щибниги батӀияб жо батуларо нилъеда. Дуниялалъул рокъов Аллагьас лагъ вижун вукӀуна лагълъи гьабизе. Ханлъи гьабизе гуро вижун вукӀунев, лагълъи гьабизе. Лагълъиялъул живго лагъ вукӀиналда мукӀурлъиги, цинги лагълъиялда тӀад разилъиги Аллагьасул лагъ вукӀиналда Аллагьги цинги лъай тӀалаб гьаби, гьеб жо ккола мутагӀалимасул цо нух ккола гьеб. МутагӀалимлъиялде гали тӀамурав чи, гьеб кинабго жо тӀад разилъарав чи вугев. Гьеб бичӀчӀарав чи вугев. Гьанже, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисал лъала нилъеда гӀемер. «ТӀалибул гӀилми фаридатун гӀала кулли муслимин ва муслимат». ГӀилму тӀалаб гьабе фарз бугила муъминчиясдаги муъмин чӀужугӀаданалдаги. Гьеб жоги лъалаго нилъеда. Фарз буго гьеб жо, чара гьечӀеб жоха. Фарзул кифаятги фарзул гӀайнги букӀуна. Фарзул кифаят буго, жамагӀаталда жаниса цо чияс гьабунани фарз борхулеб жамагӀаталъулго. Фарзул гӀайн буго цо чияс, щивав чияс жинди-жинди гьабизе кколеб жо, тӀадаб жо. Гьединлъидал чара гьечӀеб жо бугелъул, хасго муъминчиясе жагьилавлъун вукӀине вообще-го рекъоларо. Мисалалъе босун, цеве как базе вахъин абула нилъеда. Цеве как базе вахъин абуна, хвахӀ, дида лъаларин абун чӀеялдаса кӀудияб жо щиб букӀунеб? Цеве как базе лъаларев муъминчийищ вукӀунев? ВукӀине рес гьечӀо гьединан. Хасго муридзаби гьаб заманалда, муридзабазда вообще рекъезего рекъоларо жагьилалъун рукӀине. Сайфулла Къади къуддиса сирругьу Канзул МагӀарифалда хъвалеб буго, жагьилав чилъун мурид вукӀунарила, муридги жагьилавлъун вукӀунарила. КӀудиял рагӀаби ругел, диналъул вацал, нужеца кӀварги гьабе гьаб жолъухъ. Иншааллагьу рахӀман, дица бицаралда тӀоцебесеб иргалда дицаги гӀамал гьабила, хадур гӀенеккарал нужецаги гӀамал гьабе. Гьаб «Ассалам» газета буго, кӀудияб жавгьар бугеб нилъер рокъоб бачӀунеб. СагӀид Афанди къуддиса сирругьу абулеб букӀана, жиндица хъвазеги хъвалилеб стабильно, жиндица цӀализеги цӀалулила, жинди бокьизеги бокьулеб «Ассалам» газета. ЧӀахӀи-чӀахӀиял чагӀаца цӀализеги цӀалулеб, цинги гьелъаса мунфагӀатги босулеб газета буго гьеб. Гьал дуниялалъул къоял нилъеца рахӀаталда тӀамунаниги, хӀалтӀун тӀамунаниги, гӀилму тӀалаб гьабулаго тӀамунаниги унижал руго гьал. Нилъеца бан, цинги гьаб рузманги бан къватӀирхун рочӀарабго, араб сагӀат нахъбуссиназе бажаруларо нилъеда. Гъоб сагӀат буго нилъее ва къимат гьечӀеб жавгьар буго гъоб жо, къимат гьабун бажарулареб. Гьагъаб жавгьар нилъеца гӀодобе рехулеб буго. Нилъехъе цо меседалъул килограмм кодобе кьуна, нилъеца гъоб гӀорулъ рехулищ гъоб? Рехуларгури. Гьеб месед гьадинго иж буго дуниялалъул рокъобе сагӀаталда данде. МунфагӀат босе ккола нилъеца. Цинги къиямасеб къоялда Аллагьас цере щварабго, я БетӀергьан Аллагь, гьадинаб жо гьабулагӀаги дуниялалъул рокъов вукӀанилан абун нилъеца хӀужа бачизе букӀинищха Аллагьасе? Гьединлъидал хӀаракат бахъизе буго, цӀияб тӀамачаласан щивав чияс гьаб рузман къоялдаса байбихьун, цӀияб тӀамачаласан байги бихьи, цинги кӀудияв вугин, гьитӀинав вугин абун чӀечӀого гӀелму цӀализеги хӀаракат бахъе, Ассалам газета хъвазеги хъвай, диналъул вацал, гьеб жо буго кӀудияб мунфагӀат буго гьеб рокъоб бачӀунеб. Гьединлъидал цо микрофон кодоб щварабго гӀодов чӀезе лъалеб гӀадатги букӀунаро дир, нужеца гӀайиб гьабуге, халалъун ккун абун. Аллагьас тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе тӀоцебесеб иргаялде, хадув гӀенеккарщиназего, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.